e te whānau, ko Parekura Te Miringa ki a Te Whiu tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi Te Rarawa, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora te whānau, ko Hinarangi Hārani tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, he tau 12 ahau. Kia ora! Kia ora, my name is Rena Smith, I'm from Te Amotu, my iwi is Raukawa, and I'm a year 12. Kia ora! Kia ora, ko Kiri Kāhanga Merina Mita tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Manawa, ā, he tautoko ahau. Kia ora. Kia ora, ko Waikawa Shasha tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu, Ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Hihi Whakarata Tīpuna tōku ingoa, he uri tēnei mō Ngāti Kahungunu me Rangitāne, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Kāhapa Wilson tōku ingoa, he uri tēnei nō Tūhourangi Ngā Tūāhia, Ngāti Pikiao me Ngāti Tūmatauenga, ā, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora, my name is Paige Xavier, I'm from Ngāti Porou and I'm a learner. Kia ora tātou, ko Mōtena Matiri Madden tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, nō Hauiti-Ahuriri, ā, he tau 11 au. Tēnā koutou. Kia ora, ko Ngāmotu Tamame Tuala toku ingoa, I'm a year 10 and I'm from Te Ataahua Pupurangi. Kia ora. Kia ora, ko Hariata ahau, he uri tēnei nō Ngāti Porou me Ngāpuhi and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, my name is Zayla Solomon. My iwi are Ngāti Kahungunu and Raukawa and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Sam Russell tōku ingoa, he uri tēnei nō Waikato Tainui, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Kaihura tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi te iwi, he tau uri, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Parekura i te rangi Mānini tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Pikiao, Te Arawa and I'm here to Kia ora. Kia ora whānau, ko Mara Māori tōku ingoa, he taurangi tūturu me Te Atiawa oku iwi, me he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Michaela Clark tōku ingoa, he uri tēnei nō Waikato Tainui and I'm year 9. Thank you. Kia ora, ko Kawhārangi Davis tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, Ngāti Porou, ā, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Grace Kelly, I'm a year 10 student and I'm from Ngāti Porou. Kia ora. Kia ora, ko Ngāmotu Peter tōku ingoa, I'm from Omahu and I'm year 10. Kia ora. Kia ora whānau, my name is Cadence Anderson, I'm from Ngā Rauru and I'm a year 9. Kia ora. Kia ora, ko Holly Te Atua Brown tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, ā, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Emma Hētata tōku ingoa.